Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Te kuulate Kuku Raadiot. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. 23. juuli on käes, kell on 11.07 läbi ja see tähendab, et digitund alustab keset sooja südasuve ja tänased teemad on ka väga palju kuumusest inspireeritud, aga me räägime sellest, miks kaardimaksed streigivad ja kuidas siis see eilne suur kaardimaksete rivist väljalangemine meie elu mõjutas ja kas tasub siis minna sularaha vaba ühiskonna poole või mitte. Apple tõi välja uued arvutid, sellest me rääkisime eelmises saates, aga vahepeal on selgunud, et ka neil on kuumusega suuri probleeme. Inglased on teinud valmis ühe uue suure raporti, mis vaatab seda, kuidas üle maailma järjest suureneb sotsiaalmeedia manipulatsioon kõigi poolt ja vaatame sinna raporti sisse natuke, see on väga huvitav ning terve ports väiksemaid südasuviseid uudiseid on veel, nagu näiteks vana Skype pannakse kinni ja küsime, et kas Samsung Note 8 uue odava hinnaga mõtet osta. Igatahes selline saade on tulemas, hakkame peale. Digitunnis täna Henrik Roonemaa uudisteportaalist geenius.ee ja esimest korda meiega ka minu kolleeg Geeniusest Gregor Sibolt. Tere, Gregor! Tere! Ja 10 000 korda meiega Meelis Väljamäe Euronicsist. Tervist, Meelis, sulle ka! Tere. Õnnestus keset suve mõned inimesed ikkagi töölt kontori laua tagant üles leida. Hakkame peale sellest, mis ütleme kohe ära. Suuri uudiseid tänases saates ei ole. Kui te väga mõtlete, et kas õudselt peab kuulama seda saadet ja või on 100 muud vajalikumat asja teha, nagu näiteks kartuleid kasta, siis minge kasta kartuleid. Võib, võtke siis kõrvalappidega kaasa. Aga eile siis juhtus selline asi, et Eesti kaardimaksed ei toiminud mitte kusagil. Vähe sellest, et nad Eestis ei toiminud. Mina, kes ma ei olnud Eestis, sain ka väga valusasti aru, et need ei toiminud ka Eestis väljaspool ega ka internetis. Need kogu kaardisüsteem oli tund või paar maas. Ta oli ikka päris pikalt ja et sattusin ka ise just täpselt samal ajal poodi ja lihtsalt inimesed seisavad pangaautomaatidega järjekorras. Pangaautomaatist tulevad nad samasuguse nõutu näoga ära, kuna ega sealt ka raha kätte ei saanud. Poes automaatselt teatud juba annavad teada, et kaardiga maksta ei saa, kassasabad on pikad, arvatakse, et äkki Swedbanka kaardiga saab maksta, vist ei saanud ka sellega maksta. Selline suur arvamine läks lahti, et mida siis saab teha, mida ei saa teha ja need mõned õnnelikud, kellel sularaha veel olid, need said midagi endale osta. Ma ei ole väga viitsinud jälgida muidugi neid kaardimaksete selliseid mahakukkumisi, aga kas see on, kas tuleb teil meelde, et on olnud sellist mahakukkumist, kus üldse mitte midagi ei tööta? Ma saan aru, et mõnikord poes kaarditerminalist reigivad, aga et sa ei saa netis maksta. Ma üritasin täpselt selle ajal näiteks ühe välisreisi jaoks autot reserveerida, võimatu. Ja välismaal näiteks ka kaardimaksed mitte üheski pangas, mitte midagi ei toiminud. Minu esimene reaktsioon selle peale kohe, et kas tegemist on küberrünnakuga. Ja ma mõtlesin ka kohe. Tavaliselt nagu nii laiaulatuslikku mahakukkumist tõesti, nagu et kõik süsteemid arvuturaks ei juhtu, sest need süsteemid on enamasti dubleeritud mitmekordselt ja seal on nagu seda topeltkinnustust päris palju. Aga teisest küljest võttes mulle tundub, et me oleme tegelikult elame nagu selles mõttes õnnelikul ajastul meil on nagu väga hästi läinud, sest et tegelikult selliseid suuri jamasid kaardimaksetega ei ole olnud. Ka internetiga ei ole. Ma ei tea, kas teie mäletate, millal teil kodus viimati internet ära oli? Mina ei tea. Oli üsna ammu oli. 10 aastat ei ole nagu kohal. Võib-olla kuskil öösel käib ära, kus me ei kasutaks. Võib-olla tööl oli ma saan aega, et eeliselt neid teateid, et öösel ma ei tea, uuendame seda või toda, et siis tundaga ei ole. Aga just selles mõttes, et sellist asjad ma oleks frustreerunud, ma ei saa kodus, ma ei tea, netis surfata või tööd teha või midagi, et ei mäleta, et oleks olnud ja see on ka sõltumatu operaatorist, eks ole, et kõigil neil on nagu päris hästi. Samamoodi on mobiilioperatoritega meil päris hästi, et kellelgi teisel maailmas enam vähem ei ole 3 operaatorit, kellel oleks 99% katvust, eks ole. Ja kaardimaksetega samamoodi, et tõepoolest nagu kord aastas juhtub korraks, et midagi on maas, aga tegelikult ju arvestades, kui keerulised süsteemid on, võiks asi olla palju hullem. Ja, mul läks just sinu jutu peale praegu korraks internet ära arvutist, aga näed, tuli tagasi. Huvitav on see, et mina olin Rootsis ja meil juhtus selline olukord, et täpselt sel hetkel üritasime osta ühest kohvikust 2 kohvi. Ja see oli vist enam-vähem sellise sündmuse algus, et kuskil mingid uudiseid ei olnud veel selle kohta, et kaardimaksed ei toimi. Ja ei toimunud ka Rootsis mitte ühegi kaardiga. Ja siis me ütlesime lahkelt, et maksame siis sulas. Et ei ole probleemi, et 2 kohvi.
ja siis selle peale see kohvik teadis, et meil sularahas maksta ei saa. et ei saagi maksta, mitte kuidagi ei saa, kui kaardid ei toimi, meie sularahaga ei tegele. No see on sularaha vaba ühiskond, kuhu poole me siin vaikselt liikumas oleme. Minu jaoks oli esimene kogemus see selline, et sularahas ei saa. No see on see suur ideaal, mida me kõik siin taga ajame, et võiks saada ainult kaardiga maksta ja sularaha kellelgi ei ole. Teha ühtepidi, see on see meie põhjamaine või Ida-Euroopa trend, et hästi palju nagu kasutatakse kaart, et mujal Lõuna-Euroopas nagu proovisse sularahas kuskil maksta, isegi kohati on see, et ma ei tea, Visaga saab maksta, Mastercardiga ja, aga see on ikkagi palju paremaks läinud aastate jooksul. Pikk tee on minna ikka selles mõttes. Just, et kui me eelmine aasta käisin Montenegros, nemad on siuke uus tiiger, et neil on nagu kohati on siuke puhas 90ndate vaimsus ja kohati on nagu täiesti ajast ees ja seal oli ikka see, et igal viimasel kui putkal oli viipemaksega terminal, eks ilmselt pangad suruvad see samamoodi seda peale praegu. Aga teistpidi on jälle see, et kui me nagu sularahas maksta ei saa, siis see on ilmselt paljudele mingide varimajandusvärkidele ei meeldi see, eks ole. Ja nagu probleemiks ongi ilmselt see, et kui siis kaardimaksetega tõesti midagi juhtub, et siis nagu, mis edasi saab, eks ole. Tead, mis saab edasi või? Ma tegelikult ei proovinud, et kas näiteks PayPal oleks toiminud või? Aga PayPal tahab ka tegelikult minu kaardi pealt raha võtta. Kui sul nagu... Või näiteks, kui mul on Apple Pay... Jaa, aga no ma ei anna PayPalile lihtsalt igaks juhuks mingit... Vot, et äkki peaks nagu tekitama selliseid kohti, kus sul on mingisugune raha olemas. Tegelikult jah, meie kaardimaksed on meil tugevad, aga meie pankade probleemiks on ikkagi see, et meil sellist nagu äpipõhist lahendust tegelikult ju ei ole, eks. Ja ei ole sellist, miks ei võiks nad kokku leppida teha, nagu meil on Nets ja kaardikeskust olemas, tehku mingisugune lahendus, mis nagu, ma ei tea, telefoniga maksta saab, eks ole. Nagu... Jah, see on üks asi, jah. Ja teine asi, ma mõtlesin, et nüüd on meil tekkinud hästi palju neid pisikesi selliseid, kunagi nagu Pokopay üritas teha, et selliseid pangalaadseid tooteid turul. Euroopas on meeles. Fintechi startupideks nimetatakse neid ja need, kas või meie enda TransferWise ju samamoodi, et nad annavad nüüd ka pangakaarte välja. Et võib-olla oleks hea, kui sul oleks mõne teise nagu süsteemi kaart taskus, kus ongi mingisugune raha vähemalt peal, et kui see asi peaks juhtuma, et sa oled mingis olukorras, ma ei tea, bensiinijaamas näiteks, eks ole, siis istu seal 2 tundi, lapsed karjuvad, et võiks olla selline, et vanasti oli inimesed, ma ei tea, õmblesid mingi aluspükste voodri vahele mingit sularaha, kui välismaale läksid, eks ole, igaks juhuks, et on varuraha olemas, siis tänapäeval mulle tundub, et see varuraha võiks olla, et sa oled mingisuguses nagu muu riigi või muu süsteemi fintechis, kas või 100 eurot on mingi kaardi peal. No jaa, aga on ka kindlasti ju palju sellised inimesed, kellel lihtsalt ei ole panna seda 100 eurot sinna 4 erineva kaardi peale veel, igaks juhuks, et äkki mõni töötab, äkki mõni ei tööta. Võib-olla võib ka 50 nagu viisata või ma ei tea, mingi, et mingi summa sul oleks vähemasti, et kui sul nagu tõesti kukubki kogu Eesti maha, et siis sa ei jää mingisse lolli olukorda. Ja enamus inimestel on nii kogu raha ühes pangast, tegelikult võiks olla 2, aga ka see liigutus nagu, kui sul palk tuleb ühes kohast ja see on väike ja laekub ühte panka, siis seda kuhugi mujal nagu, kas juppisles tõsta on nagu selline keeruline kummaline. On jah, aga samas inimesed reisivad pulgakaupa ja suurtel kiirustel. See kaardimaksete populaarseks muutumist, see sama, kuidas sularaha vastu võetud, seal on, ma arvan, et see põhjus, et kuna sularaha käive on niivõrd väike sellistes kohtades, siis kui vanasti oli probleemiks see ja mujal pool lõunapoolsetes riikides ongi see, miks kaardiga vastu võeta või kaardimakse vastu võeta või miks kaardimaksetel on mingi miinimumlimiit, on tegelikult see, et sealt, eks ole, pangad võtavad kaardimaksele protsenti. Nüüd see protsent on läinud aastatega tänu käibe kasvule kõvasti väiksemaks, kui ta vanasti oli. Ja samal ajal sularaha töötluse, sularaha panka sissemaksmise, inkassode tellimise või sularaha käitlemisfirmade tellimine on läinud kallimaks. Ehk siis tegelikult praegu on kaardimakse protsent on odavam, kui seda sularaha järgi G4S või keda iganes oma raha järgi kutsuda tuua. Ehk siis tegelikult praegu hetkeks ongi see kaardimakse poolt kaardimakse puhul pangal ära antav raha on väiksem kui sularahamakse puhul pangal ära antav raha. Nii lihtne see ongi. Euroniks siis ikka saab sularahaga maksta või? Saab jah. Aga ma arvan, et valdav enamus makseid tõenäoliselt on ikka teil ka ju kaardiga. Keegi ei osta mitme tuhandest asja ja pane 100 laua peal. No on muidugi neid inimesi, aga selles mõttes ikkagi enamasti on kaardiga või järelmaksu. Jah, ma kunagi sõitsin BMW-ga, käisin hoolduses, siis vabal ajal vestlesin seal teenindajatega, et nad ütlesid, nemad on 500 euroseid rahatähti oma elus näinud küll ja veel. Aga et seda ilmselt väga tihti tõesti ei juhtu. Hea küll, me teeme pausi ja siis jätkame teiste teemadega. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Jätkame digitundi. Ma ei tea, kas teiega ka eile õhtul juhtus see, mis minuga ja väga paljude teiste eestlastega tundub, et te saite kõne numbrilt suunakoodiga +685. Ei saanud. Tegelikult välja valitute hulgas. Mina olin ja siis ma hakkasin otsima, et mis see +685 on. See on Samoa. Kus asub Samoa? Ja et mitu telefoni seal on, ma ei tea, võib-olla me teeme Samoale väga liiga, et ma ei ole seal tõesti käinud. Aga tasub siis meelde tuletada inimestele, et kui te saate numbreid
või kõnesid üldse tundmatutelt välismaa numbritelt. Ega see ei pea olema Samoa, see võib olla USA või Suurbritannia või Bulgaaria või Läti, mis iganes, siis ei tasu tagasi helistada. Tasub olla akommunikatiivne. Siis sellepärast, et need pettused toimivad niimoodi, et nad helistavad teile mingisugused numbrid, kuhu tagasi helistades te saate meeletu arve. See on nii-öelda mingisugune tasuline teenusnumber. Ja pettused ongi ainult selle peale üles ehitatud, et lollid helistaks tagasi, küsiks vabandage, mis te soovisite. Nad ei soovinudki rohkem midagi, nad said juba raha kätte. Kõik politsei ja kõik tuletavad meelde, et rohkem selle kohta meil öelda ei ole. Küll aga võiksime me rääkida vahepeal Macidest. Me siin eelmises saates rääkisime, et tulid uued MacBook Prod välja. Ja esimest korda pandi siis sinna sisse Inteli i9 protsessorid. Ma ei mäleta, kas sul oli Meelis selle kohta eelmises saates midagi öelda? Sa olid meil selline Inteli spetsialist. Mul võib-olla oli midagi öelda, aga see on väga lihtne, kui sa paned väga võimsa asja väga õhukesse kokku. On tekkinud probleem. Jahutuseks ruumi, siis tekivad. Nädala jooksul on selgunud tõesti, et selle kõige võimsama MacBook Proga on tekkinud probleem ja probleem on nimelt see, et see Inteli i9 protsessor toodab umbes poole rohkem kuumust kui eelmised protsessorid ja see Mac on väga õhuke ja ta on ehitatud või disainitud teiste protsessorite jaoks, mis ei tooda nii palju kuumust, kogu see jahutus. Ja mis see jahutuse probleem on, jahutus tekitab müra, sest seal on ventilaatorid ja ventilaatorid lisaks sellele veel kulutavad akut ja nii edasi. Võtavad ruumi arvutikorpuses, nii et neid pannakse nii vähe kui võimalik, aga nii palju kui vajalik. Ja nüüd, kui sa paned sellisesse korpusesse poole rohkem kuumust tootva protsessori, siis selle kuumusel ei ole mitte kuhugi minna. Ja siis juhtub see, et kui arvuti saab koormust, siis teie arvuti läheb lihtsalt väga kuumaks. Ma kuulasin hommikul ühe ameeriklase muljeid, kes siis mõõtis ära, et tema MacBook, see uus i9 protsessoriga MacBook Pro, kui ta sattus koormuse alla, siis klaviatuuri temperatuur tõusis 42 kraadini. See 42 kraadi peal trükkida on korralik saunakiri. Arvuti läks nagu väga-väga kuumaks ja siis üks Kanada YouTuber pani selle arvuti külmkappi. Ja siis arvuti saaks kiiremini tööle. Ehk siis mida Apple teeb, on see, et kui kuumus jõuab 100 kraadini, protsessori kuumus, siis põhimõtteliselt tõmmatakse protsessori jõudlus nii alla, et see, 4000 või 7000 eurone MacBook Pro jääb lihtsalt üsna aeglaseks ja ei tee seda, mida ta peaks tegema. No ja mitte, et Apple liiga teha, tegelikult teevad seda ikkagi ka kõik arvutitootjad, et kui ja, aga see on ju väga drastiline näide praegu. Seal on nagu kaks probleemi just Apple'is põhilist. Üks on see, et see kell tõmmatakse nii alla, et alla isegi vist Inteli ettenähtud numbreid. Ja teine asi on see, et kui sa ikka ostad endale 7000 eurose masina, millega sa pead tegema tööd ja et sa oled kulutanud seda raha selle pärast, et olla võimalikult efektiivne, teha võimalikult kiiresti ära, siis tegelikult teeb see masin nagu asju aeglasemalt kui 3000 eurone masin, siis nagu see ei ole normaalne. Ta teeb teatud asju aeglasemalt. Seal on selline, et selline nõks on, et ta teatud asjades on see i9 protsessoriga arvuti. Me võib-olla jätame siin rääkides mulje, et ta nüüd ei tööta üldse ja ta ei kõlba kuhugi. See ei ole niimoodi. Et teatud asjades on ta väga hea ja kiire. Ja need on sellised asjad, kus seda protsessori jõudlust tarbitakse nagu selliste sööstudena. Et ta lööb aega-ajalt protsessori lakke punasesse ja siis jälle rahuneb maha, et ta käib selliste võngetena, mis näiteks on näited toodud ala mingi tarkvara kompileerimine või ka isegi veebi brausimine, kus korra laed mingit lehte, protsessor teeb 100% tööd ja siis ta saab jahtuda. Aga need probleemid ilmnevad siis, kui tehakse mingit asja, mis nõuab järjepidevalt protsessori 100% koormust, nagu näiteks video kodeerimine või mingid sellised asjad. Nii et siis see MacBook lihtsalt viskab lusika nurka ja ütleb, et tema enam ei saa, et tal on liiga palav. Aga tuleb välja, viimase nädala jooksul on selgunud, et on ka midagi head tehtud, ehk siis see klaviatuur, mis neil oli see suur murekoht. See on korda tehtud lõpuks, ehk ta enam ei tohiks ühe väikese tolmuküveme või saia puru pärast katki minna. Niimoodi, et sa pead mitme tuhande euro eest oma klaviatuur hakkama välja vahetama. Jah, see oli ka asi, mis nõudis nädalast sellist settimist, et kui need uued klaviatuurid välja tulid, siis Apple väga imelikud uudised tulid sealt, et Apple ütles, et nad on seda klaviatuuri parandanud või muutnud, aga teinud mitte seda tolmu osas, vaid teinud teda vaiksemaks. Et kogu eesmärk oli teha klaviatuuri vaiksemaks. Ja see on hea eesmärk sellest, et see klaviatuur tõesti oli üsna valju sellise terava klõbinaga. Ja nii palju, kui neid klõbinaid kõrvuti kuulates, tegelikult ka erilist vahet selle üle. Tegelikult see vaiksemaks tegemisjutt ilmselt tulenes ikkagi sellest, et nad ei saanud öelda, nad tegid klaviatuuri korda, kuna kohtuasjad olid käsil. Just, nad ei saanud tunnistada, et neil on klaviatuurid väga vigased. Ja mis nad siis tegid, nad panid sellise silikoonist kummi sõrestiku põhimõtteliselt sinna alla, mis jah teeb seda graafilistikku vaiksemaks, aga samal ajal kaitseb ka tolmu eest. Aga probleem on see, et ta ei ole selline nagu õhutihe või tolmutihe,
vaid et nende klaviatuuri nupumehhanismide jaoks on ikkagi augud vaja sinna sellesse sõrestikku teha. Ja siis populaarne portaal iFixit ka proovis, et kui nad selle tolmukübemekese panid nagu väga selle augukese lähedale, siis ta läks sealt ikkagi läbi ja klahv läks ikkagi katki. Aga et need šansid on nüüd siis väga palju paremad, et enam ei ole selline suur auk, kus tolm saab sisse minna, vaid on väike auk. Ja teoreetiliselt peaks siis need klaviatuurid paremini kestma. Ja selle protsessori ülekuumenemise jutu lõpetuseks peab ütlema seda, et ei ole tegemist ainult Apple'i probleemiga, et seda esineb ka teistel õhukestel arvutitel, kus on väga võimsad protsessorid sees, et Surface Book on olnud siin murelapseks pidevalt, kuna samamoodi, et ostsin võimsa arvuti, maksin väga palju raha ja siis tegelikult on aeglane ja sel hetkel, kui mul kiirust vaja on. Ja ka teistel, et mida õhem masin, mida kehvem või selline jahutuslahendus, mis nagu väga ruumi võtta ei saa ja väga võimas protsessor sees, siis see on kompromiss, mis mille ostma minnes arvutit peab võib-olla silmas pidama, et äkki nagu väga suurt võimsust vajavate tööde juures tasuks koju või kontorisse hoopis lauaarvutust. Ja mina olen väga selle poolt, et tasuks osta, jah. Et see sülearvuti usk võiks hakata vaikselt nagu üle minema inimestel, et ei ole vaja kogu aeg igas asendist tassida mingit 2,5 kilost või 2 kilost tohutut jõujaama endaga kaasas. No ja teine asi on see, et kui mul ikkagi on vaja nagu 7000 eurost arvutit, selleks ma pean tegema oma tööd väga kiiresti ja mul on vaja seal väga suuri koguseid videot kogu aeg läbi renderdada, siis ilmselgelt seda on mõistlikum lauaarvutiga teha ja need hetked, kus tõesti vaja mingit klippi kuskil messil või konverentsil kokku keerata, siis sellega saab võib-olla mingisugune vähe lahjem arvuti hakkama, võtab 20% kauem aega, aga saab hakkama. YouTuberite põlvkond muidugi ei nõustu sinu jutuga, et neil põhimõtteliselt ongi seda kogu aeg vaja. Kui sa oled sotsiaalmeedia influencer ja siis sa oled oma selles mingis tasuta 5 tärni hotellis, kus sa pead tegema drooniga kihvti selle tümmiga video, nagu nad teevad, siis sul on väga suur probleem, kui su arvuti ei tööta. Kogu see väljend sotsiaalmeedia influencer ja kogu see ussipees on hoopis omaette teema. Muidu me oleme ühe tegelase siin kogu selle jutu juures üldse ära unustanud ja see on põhisüüdlane, see on Intel. Et küll Apple paneks sinna arvutitesse paremaid protsessoreid kui Intel annaks, aga Intelil on aastaid juba tohutud probleemid, nad ei suuda välja tuua uut protsessorite põlvkonda, nad ei suuda üle minna järgmisele tootmistehnoloogiale 10 nanomeetrile, Samsung on juba 7 peal muide. Nii et tegelikult siin nagu kõige suurem süüdlane kogu selles jamas on Intel ise. Tegelikult 100% Inteliti süüdistaks, esiteks Samsungi 7 nanomeetrit ei ole päris palju parem kui, või tegelikult üldse mitte parem kui Inteli 10. Intel ei ole vist 10 peal, see on 14. Nojah, ühesõnaga seal vahepeal. Ja teine asi on see, et tegelikult sellise asja tegemine on meeletult keeluline ja ei ole ükski teine hakkama saades. Kui me räägime siin ARM lahendustega protsessoritest Apple'i enda või Samsungi või kelle iganes kolmanda omad, siis tegelikult ega seal ju sellist jõudlust, millega samu asju teha ei ole, et nad võivad olla küll võtta vähem voolu ja olla efektiivsemad, aga tegelikult nad ei ole toorest jõudu, neil ei ole Inteliga võrreldavas koguses kohe kindlasti mitte. Ja ma arvan, et see maailm lähebki meil varsti 2, et me näeme üsna pea võib tähendada sellist nagu lähema paari aasta jooksul, ma arvan, võime näha ka Apple'ilt enda protsessoriga sülearvutit, mis ei ole Inteli peal. Väike õhuke MacBooki tüüp asi. Eeri stiilis asjadest alustavad ja et kui peaks juhtuma, et need ARM-i protsessorid võimaldavad siis ka videot renderdada väga kiiresti ühel aastal, ühel hetkel, ju nad siis nagu kolivad päris üle, aga ma arvan, et nad peavad sealt vaikselt tahavad hakata sealt Inteli juurest ära liikuma või siis peab Intel ikkagi tulema välja sellega, mida neilt oodatakse. Kunagi tulevad sellega välja nagu nii. Või läheb ta enne allavett kogu kompanii. Eks me näe. Just nimelt. Me teeme siia pausi ja jätkame varsti. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Jätkame digitundi ja räägime vahepeal Samsungist. Paar uudist on ette kanda. Esiteks Samsung Galaxy Note 8 nimeline telefon on jõudnud sinnani, kuhu kõik Androidi telefonid lõpuks jõuavad. Suure hinnalanguseni, see tuli umbes 1000 eurose hinnaga müügile kunas sügisel? Sügise alguses, jah. Jah, nii et hakkab aasta saama, mis tähendab, et tõenäoliselt hakkab välja tulema Note 9 ja see tähendab, et Note 8 maksab nüüd 300 eurot vähem, saab siis 700 euroga kätte. Sina oled kasutaja, Gregor? Mina ei ole Note'ide kasutaja, ma olen teiste Samsungi telefonide kasutaja. Okay. No mis siis on arvamus, kas tasub osta 700 euroga Note 8 või ei tasu? Kui on Note'i vaja, kui on vaja suurt telefoni, millel on pliiats, siis miks mitte, et alati eelmise aasta mudelite puhul arvestama sellega, et tugi on väiksem kui uuema mudeli puhul, kuigi ega midagi muud uuemat ei ole kui ainult S9, eks ole, mis on pool aastat vana.
aga jah, et loomulikult, kui uus mudel on tulemas, siis vanahinnad kukuvad ja samamoodi kukkus S8, kas S9 tuli ja oli hind väga hea, eks ole. See on kestnud aastaid, et tegelikult nagu arvestada seda hinda ja kui sellist tüüpi telefoni vaja on, see telefon on hea, aus ja... See põhiline küsimus minu arvates ongi just see, et kui tuleb Note 9, kas on oodata nüüd, et seal on midagi sellist sees, mis väärib seda hetkel ei paista, 300 eurost hinnatõusu? Ei paista hetkel tunduvad olevat täpselt sama, mis oli eelmine, lihtsalt nii palju, kui ma lugenud olen vist, et ekraan peaks olema päikesega veidikene paremini nähtav. Disain on täpselt sama, ekraani sisse nad vist sõrmele lugejad pista ei suuda endiselt. Tundub, et sealt midagi uut vist väga tulemas ei ole, ehk siis ma arvan, et kui Note 9 tuleb, siis Note 8 hind kukub siin veel 100-200 eurot ja peaks olema ideaalis väga hea ost. Jah, ma arvan ka seda, et see eelmise põlvkonna Androidi lipulaeva ostmine on ju kogu aeg olnud hea mõte ja see on nagu Sony inimesed mulle ka on öelnud, et see on see auk, kuhu Sony kukkus, et nad ei osanud arvestada sellega, et kui suur soov on inimestele osta neid allahinnatud eelmise põlvkonna tooteid, et nemad üritasid teha nagu väga häid siis uusi keskklassi telefone. Ja nad ju üritasid ka uuendada oma toodet iga kuu tagant, mitte korra aastas nagu teised. Ja, nii et ütleme, et kui on vaja suurt telefoni, võib osta küll. Kuigi 700 eurot on ikka päris kallis. Samas ta kukub ilmselt 500 peale nagu juba paari kuu pärast. Ja, et kui tuleb päriselt see uus välja. Nagu päriselt tuleb uus välja, siis ta kukub kindlasti veel ja siis kukub S8 hind kukub ilmselt veel kuskil 100 eurot ja mõne kuu pärast saab S8 endale taskusse ilmselt mingisuguse 350 euro eest, kui väga hästi läheb. Küll aga on üks huvitav uudis just välja tulnud veel ka Samsungi ja selle uue Note 9 kohta, et väidetavalt tundub, vist on õige öelda, et Samsung on jõudmas esimesena sinna, kuhu Apple sõnades jõudis aasta aega tagasi, aga tegudes ei ole jõudnud, ehk et Samsung plaanib siis välja tuua juhtmevaba laadimise, ma ei tea, mati või mingisuguse vidina, mis suudab juhtmevabalt laadida 2 seadet korraga. See on Apple kuulutas selle välja aasta tagasi, jah? Kuulutus aasta tagasi, isegi veidike rohkem äkki isegi juba. Jah, vist on üle aasta juba sellest. Ja nad ei ole suutnud seda aasta jooksul välja tuua mingisugusel põhjusel, me täpselt ei tea, mis takistus seal siis on, aga Apple'i mõte oli siis jah see, et sul on selline valge PowerMat vist oli selle nimi või? Mingi selline nimi oli. Mingi uhke nimi teil, kas tas oli? Et sul on selline valge latakas, kuhu sa siis, mille sa võid panna näiteks omale öökapi peale ja siis sa paned sinna oma telefoni ja paned vist kõrvaklapid ka. Ma mõtleks, neid sai panna, aga Apple'i kella kindlasti, et sa paned kõik oma Apple'i seadmed ühte kohta ja siis nad hommikuks on aku täis laadinud. Tundub, et Samsung on sinna siis esimesena jõudmas. Aga Samsungi puhul on see küsimus, et mille jaoks ta vaja on? Ilmsellega, et neil on kellasid, mis on juhtmete laetavad ja ilmselt tuleb neid veel. Samas ka kõik telefonid on neil ju ilma juhtmete laetavad. Ehk siis ja kahe erineva standardi peal lisaks. Aga siis infoks on nii palju, et Samsungi pressiüritus on 9. augustil ja siis me ilmselt uut telefoni näeme. Kella pigem mitte, kuna kellad nad tavaliselt kuulutavad välja IFA ajal, ehk siis 6 aega hiljem. Ja S-seeriat me näeme üldse ju hiljem või? S-seeria tuleb meil aprillis. Aasta alguses, jah. Barcelonas tuleb sarilikult seal kuskil. Jah, et sinna on veel aega, tuleb uus Note. Ainuke asi, mis ei ole praegu sugugi kindel ja ma ei loe ka siit välja, et kas mitme seadme laadija potentsiaalne siis Samsungi oma suudab laadida ka nagu mitut vanemat seadet. Et kui sa paned näiteks sinna peale, ma ei tea, 2 S8 või 2 S9. Teoorias, mis seda takistada võiks, kui tal on täpselt sama standard? Võimsus, jah. Ja selge. Nii et Samsung on võib-olla siis jõudmas sinna enne, aga ei tea, Apple'il on muidugi veel 6 aega nüüd see välja tuua. Samas, Samsungi üritus on enne. Ja. Nii et võib juhtuda palju. Hüva. Oxfordi ülikool on teinud ühe huvitava uuringu. Ja nad on uurinud siis üle maailma, see on Oxfordi Interneti Instituut, mis on ülikooli juures tegutseb. Nad on uurinud üle maailma seda, et kui palju toimub sotsiaalmeedia ja sõnumirakenduste vahendusel sellist ühiskonna ja poliitika elu pahatahtlikku mõjutamist. Ja need numbrid on üsna koledad, need numbrid kasvavad aasta-aastalt ja nüüd nad ütlevad, et viimases uuringus nad tuvastasid selliseid manipulatsioone 48 riigis, kõigist uuritud riikidest. Eelmisel aastal oli see 28. Nii et see kasv on olnud muljet avaldav ja nad on siin ka tabelet teinud selle kohta. Ja peamised mõjutajad, nad on jaganud need 5 gruppi, on valitsusasutused, on poliitikud ja parteid, on erafirmad, kes pakuvad ühiskonna mõjutamise teenust, on kolmanda sektori organisatsioonid ja on ka lihtsalt üksikisikud, kes tegutsevad siis mingisuguse agenda nimel. Ja
ja see spekter on nagu hästi-hästi mitmekesine, et väga suur osa nendest riikidest, kes selliseid tehnoloogiaid kasutavad, on koondunud siis nii-öelda lõuna poole, on pigem lõunapoolsed riigid ja pigem autokraatlikud riigid, aga neid on ka põhja pool, näiteks kas või Suurbritannia, USA hakkab mulle siit silma, ka Lõuna-Korea, mida me peame üsna selliseks läänelikuks ja demokraatlikuks riigiks. Hollandis ja nii edasi, Itaalias ja ka Saksamaal, aga Eestit neil uuringusse kaasatud ei ole. Aga huvitav on see, et nad jälgivad siis ka, et kes ja mida teevad või kuidas see siis käib ja need on jagatud ka gruppidesse. Et põhiline on ikkagi see, et kas valitsus ise sõltuvalt riigist või siis parteid kasutavad kõikvõimalikke vahendeid sotsiaalmeedia kaudu ühiskonna mõjutamiseks. Ja see tähendab seda, et on olemas palgalised kommentaatorid, kes suunavad vestlusvoogu kusagil, on olemas botid, kes automaatselt siis edastavad mingisuguseid teateid või teatud märksõnade peale ärkavad ja hakkavad midagi tweetima või midagi kommenteerima. Et see spekter on hästi lai ja nagu teadlased kirjutavad, siis mitte kusagilt ei paista, et seda suudetaks kontrolli alla saada. Ja ma usun ka, et see läheb järjest hullemaks ja tegelikult ega ta lõpuks ikkagi ühtepidi peaks nagu peatuma seal, kus inimesed ise peavad aru saama, mis on nagu tõde ja mis on vale, aga seal nagu keeruline on see, et see manipulatsioon on läinud niivõrd peeneks ja niivõrd detailseks ja niivõrd täpseks, et tegelikult nagu isegi väga intelligentselt haritud inimesed ei saa enam aru, nagu, kus nagu tegelikult see tõde siis on. Eks? Ja see on nagu kaks aspekti, et üks on siis nii-öelda suure mastaabiline manipulatsioon botidega Facebookis, Twitteris, mida siis korraldavad suurfirmad või parteid või lausa riigid, valitsused. Aga teine on see, mis praegu Indias toimub. Ja see WhatsAppi grupi vestluste kaudu inimeste üles ässitamine ja see on nagu veel eriti kohutav. Indias siis tuleta meelde on selline juhtum, see kestnud päris pikalt, mitmeid kuid juba kestnud, kus WhatsAppi kaudu hakkasid levima sellised võltsteated sellest, et mingisugused inimesed, grupid, ma ei tea, kurjategijad röövivad lapsi ja levitati võltsvideoid, millest vähemasti üks näiteks oli mingist Pakistani õppusest üldse pärit. Ja olukord on läinud nii hulluks, et Indias on terve suur hulk inimesi ära lintsitud. Et selline, kui mingi võõras, võib-olla kellelegi kahtlasena tunduv inimene satub külasse, siis hakkavad need samad teated uuesti levima ja külaelanikud põhimõtteliselt võtavad selle väga tihti täiesti või tavaliselt täiesti süütu inimesi kinni ja lihtsalt tapavad ta ära. Selle peale, et keegi WhatsAppis levitab selliseid sõnumeid ja seda ei ole võimalik peatada olnud. Piisab sellest, et naabrimees ei meeldi, kui mõtled naabrimehe kohta mingi legendi välja ja levitad seda, see levimine kulu tuli ja inimesed usuvad. No seda üritatakse hetkel ju väga aktiivselt piirata seal, et keelata mingit sõnumite edastamisi. Ja WhatsApp pani sinna piiranguid peale, palju sõnumeid edastada. Probleem ongi selles, et WhatsAppi kaudu selline sõnumite edastamine ja piltide saatmine on seal nagu meeletult popp ja selle piiramine on ühtepidi vajalik, teistpidi rahaliselt väga kahjulik Facebookides või WhatsAppile. Ja see huvitav veerg, ma vaatan, on siin see tabelis, kus on kokku loetud, et millistes riikides nad on siis täheldanud palgaliste erafirmade tegutsemist. Need on põhimõtteliselt palgamõrvarid, ma ütleks, või sellised palgalised seltskonnad, terved firmad, kelle töö ongi siis valimiste ja avaliku arvamuse mõjutamine ja üks nende töövahendeid nüüd siis on läbi sotsiaalvõrgustike, läbi kõikvõimalike teadete ja selle tegemine ja neid on näiteks leitud Austrias, suurel hulgal Brasiilias, ka muidugi Hiinas, Ecuadoris, Keenias, Kõrgõzstanis, Malaisias, Mehhikos palju, Filipiinidel, loomulikult Venemaal, Saudi Araabias, Lõuna-Aafrikas ja nii edasi ja ka USA's. Nii et see on üks, nagu Eestis on ka valimised tulemas, et siis tegelikult ma arvan, et see ratas hakkab nii kiiresti pöörlema, et sa pead ikkagi väga tähelepanelikult sotsiaalmeedia tarbijana ja üldse meedia tarbijana jälgima, et mida tasub uskuda ja mida ei tasu uskuda. Ja ma arvan, et tavainimesele, kes ei taha sukelduda kaelani selle küsimuse sisse, see on peaaegu et võimatu. Sellest mürast mingit iva välja tõmmata. See ongi kogu selle strateegia kõige negatiivsem külg, et tegelikult see tõe ja vale välja selgitamine muutub pea võimatuks või muutubki võimatuks. Ja nad kasutavad väga huvitavaid ka taktikaid, et kõige lihtsam on lihtsalt paisata sinna sotsiaalvõrgustikesse teateid, mis on teatud partei või valitsuse meelsed ja ka väga lihtne taktika on opositsiooni ründamine, aga huvitav on ka näiteks neutraalsed ja lihtsalt tähelepanu hajutavad sõnumid.
või siis ka lihtsalt trollimine. Et kui ka kuskil hakkab mingi vestlus, mingi diskussioon tekkima, siis on spetsiaalsed inimesed või botid, kes hakkavad seda vestlust nii-öelda siis täiendama täiesti ebavajaliku, ebaolulise infoga, viivad tähelepanu mujale ja lõpuks ei saa sellest kõigest asja. Nii et ma arvan, et järjest enam vaadatakse selle küsimusega ikkagi nende sotsiaalvõrgustike otsa. Facebooki grillitakse nii USAs kui mujal maailmas juba niigi väga tugevalt ja samuti Twitterit. Aga ma arvan, et see suureneb ja mingisugune, ma ei tea milline lahendus, aga mingisugune lahendus loodetavasti sellele leitakse. Aga meil on aeg teha uudistes väike reklaamipaus ja siis oleme tagasi. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Digitund on tagasi. Saate alguses rääkisime Samoa petukõnedest ja saate käigus vähemasti Elisa on meile saatnud ka teate selle kohta, et tõesti nii oli, need numbreid oli terve ports, ei olnud mingi üks kindel number, aga need numbrid, vähemasti siis Elisas on need blokeeritud ja nad paluvad ka, et kliendid annaks alati operaatoritele teada, kui mingi selline kahtlane asi tuleb, et siis nad blokivad numbrid ära ja ka kordavad, et ei tasu tagasi helistada. Ja spämmikõnede tuvastamise äppe on ka telefonides olemas, nii et kes tahab, võib minna ja katsetada. Hüva, Microsoft paneb Skype'i vana versiooni kinni ja sunnib kõiki uuele üle minema. Mina ei ole Skype'i ammu avanud, rääkige mulle, milles asi on? Ma pole ka Skype'i avanud siin juba aastaid. No Meelis, langes nüüd sulle see pall. Jah, mina kasutan Skype'i igapäevaselt küll mitte videokõnede tegemiseks, aga seal ongi see, et see kasutaliides vanal on see hea klassikaline, kõige jaoks harjunud ja kõige lihtsalt arusaadav ja uus on selline keeruline, imelik, üritab noortepärane olla, aga tegelikult on nagu palju segadust ja ma saan aru, et mureks on ka see, et kõik igasugused podcasti firmad, kes tegelevad Skype'i kaudu vestlust salvestamisega, nendel võib tekitada see probleem, et see ei ole päris kindel, kuidas uue protokolliga nagu töötab, et kas töötab hästi või töötab halvasti ja nad nagu on veidi segaduses sellest. Aga põhiline on ikkagi see, et inimesed on harjunud vana asjaga ja kui vana asi asendatakse uuega, mis näeb nagu kehvem välja kui vana, siis nagu see inimestele ei meeldi, eks kunagi harjutakse ära, aga põhiline on see, et mis on põhiline probleem, nagu mina arvan, paljude jaoks on see, et ei ole enam eraldi aknad, mul ei ole nagu põhiakendis, mul ei ole erinevad vestlus, erinevad akendis, kõik nagu ühes ja mingi tääbidega nende vahel vahetama nagu telefoni äppideseks, et see ei ole nagu väga mugav tegevus, eriti kui sa pead mitme inimesega korraga vestlema. Nägelt 1. septembrist pannakse siis Skype'i versioon 7 kinni ja kõik kasutajad viiakse üle Skype'i versioonile 8. Ehk siis see on väga hea aeg, kui firma kasutab Skype'i minna üle Slacki kasutamisele, mis on oluliselt parem ja oluliselt mõnusam. Aga helistamine on seal väga halb. No kuhu me lähme siis üle? Meie kasutame Geenuses sisevestlusteks Slacki, aga helistamise asi, ma ei tea, me ei helista. See maksab natuke juurde, aga kui võtad tasulise versiooni, sa saad selle mina kasutan mõlemat ja Slacki puhul ma ütlema, et ma alati tunnen, et ma olen läinud 20 aasta ajast tagasi ja siis ta on puhas IRC minu arust. Ega ta ongi, kogu kanalite süsteem ja kõik see on täpselt sama. Et ma ei saa aru, miks me peaksin pidama kuhugi edasi ja mitte tagasi. Aga see tagasiminek on hetkel väga hea olnud, sest ta on ikkagi hea, mugav suhtlusviis. Minu jaoks on keeruline. No aga kuhu sa üle tahaksid minna? Ma ei tea, mulle Skype täsi meeldis. No ega sa ei saa, nüüd sulle on sinu see vana armas Skype'i versioon pannakse kinni. Kas sa kavatsed harjuda või sa kavatsed kogu oma suure organisatsiooni üle viia? Kasutan ikkagi seda, mida te kasutavad teised, ehk siis nagu ma ei saa ju, kui rõhuv enamus inimesi tahab kasutada mingit ühte asja, siis pean mina kasutama seda sama. Nii et nii ta on. Me ilmselt jääme hetkel kasutama tööalaselt Slacki ja Skype'i paralleelselt ja eraviisiliselt hoopis teisi vahendeid, nagu me kõik. No see on Messenger tõenäoliselt, kus kõik maailma eestlased on. Just. Ma ei tea, kas see muudes riikides ka on, aga Eestis see WhatsAppist ei ole nii populaar. Messenger ei ole nii popp. Nii, Eesti pannakse uuesti Google'i kaartidele, Street View autod sõidavad Eestis ringi. Gregor, räägi lähemalt. Ja, Street View autod uuesti Eestisse, ehk siis need suured autod, kus see pallikujuline kaamera katusel on, hakkavad mööda Eesti teed meil siin sõitma. Sõidavad juulist augustini ja sõidavad läbi Haapsalu, Kuressaare, Paide, Pärnu, Rakvere, Tallinna, Tartu ja Viljandiga veel takka otsa. Ehk siis kui linnad, kus on päris palju muutunud, sellest äkki viimati oli 2014, kui nad meid pildistasid kuskil sealkandis, tulevad pildistavad uuesti kõik üles, kaardid muutuvad täpsemaks, saab vaadata, milline sinu maja kaardi peal on ja saab minna lehvitada ka autole, saad ise kaardi peale. Lubavad, et kõik on ilusti turvaline, inimeste näo tudustatakse ära, eks ta näha ole, kui hästi see läheb, eelmine kord olid mingid sorti jamad seal sellega, kui ma õigesti mäletan, aga vähemalt
uuendatakse asja. No Saksamaal on ju see, et päris palju on probleeme sellega, et osasid kohti ei saagi kaardi peale panna, sest omanikud ei luba, kus on mõni maja, eks ta kuskil nagu nurga peal. Aga teistpidi on jälle see, et eks ta on mõnes mõttes mõistlikuna, et viimased kaardid on päris vanad ja meil on päris palju ehitatud uusi teid juurde ja eriti palju on ehitatud uusi kergliiklusteid juurde, sellist asja, mis nagu vanade Street View kaartide peal, mida ei ole, et tegelikult see uuendamine on nagu väga tänuväärne tegevus. Street View'ga muidugi ka see, et nad ei tee ju ainult nagu pilte, et sa saaksid minna ilusti vaadata, vaid nad uuendavad sellega majade aadresse, nad uuendavad tänavaid, ringteed, asjad, mis on tekkinud, ehk siis kui sa paned nüüd sisse mingi tänav number 47, varem ta juhatas sind kuskile, kes teab kuhu, aga nüüd kui nad uuesti üles pildistavad, peaks asi jälle kõvasti panemaks minema. Ja üks huvitav algatus, jätame saate lõppu, sellega on välja tulnud, nimelt Facebook, Google, Microsoft ja Twitter tõid mõned päevad tagasi välja sellise asja nagu Data Transfer Project, DTP. Ja see on üks selliseid uudiseid, mis tundub igav ja kuidagi lendab mööda, aga see võib potentsiaalselt olla päris suur asi. Nii et selle asja mõte on siis see, et nad kavatsevad tekitada sellise ühise süsteemi, kus inimesed saaksid oma andmeid üle viia ühest teenusest teise. Ekspordid Facebookist, ma ei tea, impordid Twitterisse. Ja sellest eriti ingliskeelne Ameerikast pärit tehnikaajakirjandus väga ei räägi, aga selle asja taga on ju puhtalt GDPR. Sest et GDPR teatavasti nõuab, et kõik andmed peaks olema mitte ainult ligipääsetavad andmete omanikule või kliendile või aga kustutatavad, vaid peavad olema tõstetavad ühest teenusest teise ja sellepärast nad seda teevad ilmselgelt. Jah, kuigi natuke raske nagu ette kujutada, et mida ma ekspordin Facebookist, mida ma näiteks saaksin importida Twitterisse, kontaktinimekirja või et nad on erinevad teenused, nagu, et seal neid kattuvaid osasid on ju päris vähe. Kontaktinimekirja muidugi, kui seda puudutas hoopis omaette teema, sest see on minu teada Euroopa seaduste all, andmekaitseseaduste all see, et sa ei tohi ilma sinu kontaktide nõusolekuta neid andmeid liigutada. Aga üks huvitav, nagu mõelda selle projekti tuleviku peale, et siis võib juhtuda nii, et okei, need suured firmad teevad selle ära ja mingid andmed hakkavad selle omavahel liikuma, aga kui sellest saab suurem asi, et siis sellega võivad ju liituda ka või sunnitakse liituma mingeid teisi teenuseid. Nagu mina aru sain, siis asi on kitist, on vabavaraline kättesaadav see protokoll, nii et kõik võivad seda kasutada. No näiteks siin samas uudises, kus ma seda ka loen, on tähelepanu juhitud Spotify'le. Ehk et võib tekkida sul võimalus eksportida kogu oma Spotify, mis iganes ajalugu, playlistid, eks ole, eelistused, kõik see, mida Spotify sinu kohta teab ja tõsta see ümber mingisse teise streamingu teenusesse, kui sa tahad vahetada. Ja täna see on kindlasti väga paljude inimeste jaoks number üks põhjus, miks nad näiteks ei koli Spotify'st kuhugi mujale ära. Üks on see, et võib-olla ei taha, et ei ole otsest põhjust, aga kui see põhjus luuakse, siis see asjaolu, et mul on kõik Spotify's, ma olen aastaid kogunud sinna omale mingid playliste ja lemmikalbumid ja kõiki. Et ma ei saa neid väga lihtsasti näiteks tõsta, ma ei tea, Apple Musicusse üle või kuhugi mujale. Et kui see hakkaks toimima, siis streamingu maailm võib päris sassi minna. No see probleem on jah, aga seal ilmselt hakkab toimuma see ju samasugune asi, nagu toimub nende mobiilioperaatorite puhul, et kui kellegi on kuskil piisavalt hea, ega nad liikuma ei kipu, nii et lõpuks see präänik peab olema kuskil mujal. Jaa, aga see on lihtsalt võtab ühe takistuse sellelt teelt ära, et ma tahaks küll minna, aga ma ju ei saa, et ma ei viitsi 6 kuud uuesti tegeleda selle asjaga. Hüva, meie saade hakkab läbi saama, kui me juba Spotify's rääksime, siis tuletan meelde, olge head, kui te tahate meid järel kuulata, podcasti äpid on väga hea variant, kes ei viitsi nendega tegeleda, minge Spotify'sse, otsige digitundi või otsige näiteks autotundi, mis on Kuku raadio eetris homme lõuna ajal ja ka meie seltskonna tehtud saade. Nii et Spotify's meie järelkuulamine on väga mõnus ja lihtne. Niikuinii pooled eestlased kasutatud Spotify'd, ma arvan. Ja sellega on digitund tänaseks läbi. Aitäh kõigile, kohtume nädala aja pärast. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa.